sol khana ka bugi joli jagai bono repair ka bothanan bagai o bothanan bagai repair pro oborok simeni oro siyo tabuk sing resap lamini subrai siani mera merene ka ham bos anak ke kharang haparot lambu keti haparo angkelai tongpruo wana keti haparo tonia bo keti hapar nisanot lambu sing sini lango sing keti hapar tri sing je prokhimi tongo oro raja dabut samahai ele bago oro sawo nung keti samplini harung tei ang himpru phano opru ba ang mungsai hi hamyano kirigla tamni himba nung ang bai tongo nini rajdang bai nini paijon ano bakha kesang riwo raja Daud o ele bago sawo bo o jabra ke khrang tei himi tongpruo tui sabo malai kya tui sabo phakya bo o tui ti ba ka ke bono tlangka tui ti simi tlang liya bono pheba o keti haparti ba tlangka keti haparo mungsa nuglia mungsa ka hanu nuglia pheba kethei jinis sini lai bai langma ba compare khanya ke ge sini langma bo omahanyo sing joro joro ka hamnugo joro joro ka hamaso joro joro rang pushe tongo joro joro rang pushe krei joro joro bemu klayo bemar klayo pheba o jara phano nang ka jono lo dalo o khabusi o jara phano nang ka jono romo jeto nini bemar nini hamesya sidra kalai pro nini bisma sapro nini yakmu sapro nini nukmorang pushe problem phepro nini tako buko nono chibiri pro nini ma phanono yakari pro apro bonto da nang ka jono yakrom sakto pheba nasina kike o merero borok jibono bungi malikno yakari borok mera kutumsa ke tong hake jibono kutumsa ni kase kase ke nokori thangya pheba ele moko sau mera romno noromno ang o geguma bodolo soro honai ni so suno compare khajago mera basaro pai pheba noromno ang geguma bodol rohnai norong nai ni di o geguma bodolo thangprung na ke geguma tamu bai kai singsan bororo bai kai singsan bororo bai nung jefro nung o singsaro nung habai thangane nini o tomung samung bai bororo khamari mane jeto nini tomung samung bai nung boda singsani borok khai ngui to nung boda tomung samung taburom di singsaro singbeba nachungna bagi tam tam sakai hai deba na makhang sajogo bakhnai star khaleyo singchalarogo angbu sagang sakala repayment ni musagang go gai tam ningga singcho to na nachungna musung hai deba singsaro nachungui tongna musung pheba kajuni nachungma juda kajuni robin basaro nachungma juda kajuni bini basaro putike nachungma juda kake boni kok satani wo boni tomung chamung wo